Un miedo grande ku mayoria di nos tin ta miedo pa frakasá. Dikon? Simpel. Sistema di kreensha. Nos sosiedat ta bisa ku ora nos ta frakasá, sea den trabou, na skol, ku nos famia, nos ta un pèrdedó. Sin embargo, bida a siña mi ku frakaso ta e oportunidat perfekto pa nos tuma konsenshi kua ta nos debilidat, anto kon nos por bira mas mihó. Korda, e bida aki ta pa mustra e mihó bershon di bo mes. I kon bo ta logra esei? Sera konosí bo mes i asina bo por bira un mihó persona. Fo'i awe mi ta spera bo ta tuma kada frakaso komo un les di bida i un oportunidat perfekta pa desaroyá bo mihó bershon. Mi nomber ta Bexy Martinez i esaki ta Curaçao On, un programa ku ta trese e mihó produktonan i servisio ku Kòrsou tin di ofresé. Paso esaki ta nos paraiso i nos tin ku disfrut'é. Ban sinta disfrutá un bia mas di Curaçao On. Mi ta ranka sali ku un informashon super importante. Onderlingenhulp a prepará na e sentro di bario Yangue dia djarason diestres di novèmber mitar di ocho un charla informativa. Paso si abo tin duda, nan por duna bo tur e klarifikashon ku bo mester i asina bo por sera un bon polisa di entierro. Paso ta nos responsabilidat pa tur nos sernan kerí den nos famia i nos mes tin un polisa di entierro. Paso, algo sigur sigur ku nos tin ta ku un dia nos no ta ei mas i nos famia no mester ta responsabel pa parte monetaria di nos entierro. P'esei nos mester sera un seguro di entierro ku Onderlingenhulp. Diestres di novèmber, djarason, Sentro di Bario Janwe. Ami ta duna mi yu Malta Soleil paso e ta super saludabel. Ami semper ta skohe e mihó pa mi yu, p'esei mi ta skohe Malta Soleil. Bebe Malta Soleil diariamente, bon friu e ta ba masha dushi mes. Nos komo mama aktivo tambe ta skohe Malta Soleil pa nos yunan. Dikon? Paso e ta duna nan energia di un forma natural. Distribuidor Balbrest. Bariga yen, kurason kuntento. P'esei semper mi ta buska restaurante ku por trese felisidat na nos bida. Kokoro na Shambil tin su chef di Hapon. Bo por bai kualke kaminda aki na Kòrsou, pero si bo ke kome un bon sushi, bo tin ku pasa na Sambil. Paso e meneer Teakushi por prepará e mihó sushi ku téknika di Hapon. Ademas nan tin su lunch special, ki ta nifiká ku pa un preis chikito bo por disfrutá di e mihó sushi. Pasa na Sambil paso nan semper ta duna bo un servisio inkreibel i bo ta bai sera konosí ku e kultura di Hapon. Na Curaçao On semper mi ta buska e mihó oferta pa nos tur disfrutá. I por supuesto merdia nos tur tin hamber i nos mester tin diferente opshon. Awe mi ta na Kokoro na Sambil. Dikon? Paso nan tin un tremendo special. Entre mitar di diesdos ku tresor di atardi bo por probechá diferente sorto di sushi na un preis absolutamente inkreibel òf bo por disfrutá un kuminda na gril, wak mi ta yo, super sukulento na un preis inkreibel. I por supuesto pa tur hende ku ta gusta eksperensianan diferente, aki na Kokoro nan tambe tin un limonada direktamente fo'i Japan. Esaki ta di fresa, ban purbe. Ok, un sabor completamente diferente, rico, bo mes tin cu purba paso ta algo di Japan. Bin purba experiencia aki na Kokoro, pasobra e mihó sushi aki nan. Irashaimase 心得私たちはクラサオの味と日本の味を両方作り上げております。ぜひご賞味ください。ありがとうございます。Deporte di fashion ta super importante den e temporada aki. P'esei m'a pasa na Bold and Glamorous, un tienda espesialisá pa nos hende muhé yen ku tin un estilo elegante i úniko. Bos nan ta bai wak e kolekshon i keda enamorá. I tambe nan tin su linia di aksesorio. Wak! Awe mi ta bisti su aksesorionan, nan ta úniko, diferente, mané nos ta meresé. Bold and Glamorous. Bold and Glamorous ta presentá na bosnan nos kolekshon nobo di 2019. Bold and Glamorous ta pañanan pa e muhé trendy, elegante ku ke bisti algu diferente. Huntu ku esei tambe nos ta presentá nos asesorionan di 2019 ku den kombinashon ku nos pañanan bo por bisti nan pa diferente okashon. Bold and Glamorous su kolekshon di 2019 ta pañanan kolorido ku telanan ku ta hopi bon pa e klima aki. Bold and Glamorous su kolekshon di 2019 ta hopi amplio. Den kombinashon ku e asesorionan nos por bistiel pa diferente okashon. Ora bo ta tende tin un oferta mesora smile mester sali riba cara. Anto The Wine Factory a trece un oferta especial pa nos tur. Awe e siman aki Tin un oferta di ron Barceló pa abo ku ta amante di ron i pa esnan ku ta gusta un bon biña, e biña Astoria. Ban tende Ros ku ta duna nos esplikashon mas di kiko ta e oferta i asina bo ta mantené bo smile riba kara. Bon bini un bia mas na The Wine Factory. Mi ke kòrda boso nos adrès un bia mas ku ta Caracasbaaiweg 2B. Ora bo ta pará den e retònde di Saliña wak stret bo dilanti i bo ta mira nos. E siman aki nos tin dos special pa boso. Nos tin un special di biña ku na kompra di un bòter bo ta haña e di dos na mitar di preis i nos tin un special di ròm ku na kompra di un bòter bo ta risibí 20% di deskuento. E biña ta konsistí di un blanku i un kòrá. E blanku ta un Astoria Crevada ku ta bini for di Italia, ku ta un tremendo biña ku ta bai ku galiña òf piská blanku. E otro ta un biña kòrá, Astoria Croder. Astoria Croder ta un tremendo biña kòrá ku ta bai hopi bon ku keshinan pisá òf keshi bieu òf tambe ku karninan kòrá. Pasa purba bo Astoria Croder pa bo tambe por disfrutá di dje. Aparte di e biña manera mi a bisa bo, nos tin e rom aki tambe na special e siman aki. Na compra di un boter bo ta ricibi 20% di descuento. Pasa busca bo rom pa bo tambe por disfruta di dje. Nos ta warda bo aki na The Wine Factory. Support your heart healthy diet and try the savory roasted cauliflower and oat soup with turmeric made with Quaker Oats. Ken ta e popchi di mi cas? Michelle. I Michelle tin su cushina pa siña nos diferente receta simpel, facil y dushi pa nos malcria nos muchanan. Awe Michelle ta presenta un receta unica y facil. Simplemente tuma nota, presta bon atencion y bo mes por malcria bo yunan. Ademas, semper su ingrediente principal ta papa kwaker. Paso papa kwaker ta un ingrediente indispensabel den nos alimentashon. Kada dia nos mester kome papa kwaker, paso e ta trese fibra, proteina i diferente mineral ku ta yuda nos kurpa duna e mihó. Papa kwaker ta optenibel na tur supermarket i toko rònt Kòrsou. Ban tende e reseta di Michelle. Bon bini na e kushina di Michelle. Awe nos ta traha un reseta super dushi i refreskante. E bebida aki bo por bebe mainta òf atardi, e ta super gezond. Ingredientenan ta, Awa, papa kwaker, honing, kanela, anasa ku orange juice. Prome step ta, nos a trae papa kwaker. Pa esei nos mester awa, papa kwaker i kanela. Nos ta meskl'e tur i nos ta pone den microwave pa un minuut. Mi papa kwaker a kab'e kushina. Ma like e fria y awor nos ta e mezcla nan cu e rest di e ingredientenan. Mmm! Bosan purbe, e ta super dushi. Bo ke un lugá ku por yuda bo den bo kuido personal di bo kara i por supuesto duna bo e mihó tratamentu pa baha di peso? Simplemente aki na Grace Spa. Grace Spa tin un téknika nobo pa bo baha midí den diesun dianan. Disfrutá e kurpa di bo soño danki na Grace Spa. Pa bo ku ta buskando paña pa train bo kurpa, aki na Beraka e kolekshon tremendo ku bo ta buskando. Beraka, diseñonan úniko di un paña speshal pa hasi deporte. E no ta marka bo seluliti ni bo transpirashon. Beraka na Grace Spa. Temporada di regalo pa muchanan ta kuminsá, p'esei mama, papa tuma bon atenshon. Na Kos Promenade tin un corner completo di regalo pa nos muchanan, regalonan educativo pero tambe divertido mane nan ta merece. Ami a pasa eynan y m'a keda enamora di e popchinan My Life. Nan tin e popchinan plus tur su accesorio. De berdad bo ta bira loco loco. Pasa na Kos Promenade pa su corner de kooi hunga pa nos muchanan. Corda, bo por subi riba e website y tambe haci e cumpra online. Nan ta haci deliver. Bon bini na Kos Promenade Shopping Center. Bo ta buscando un regalo? Bo tin mester di material pa bo kantoor? Òf bo yu tin mester di material pa skol? Fásil! Pasa serka nos i bo ta bai haña regalonan ehekutivo, úniko i práktiko. Tur lokual ku bo tin mester pa bo kantor aki na kos. Kalidat i servisio na e mihó preis. I tambe bo yu lo keda enkantá ku tur lokual nos tin pa ofresé, ku e siña i kos di hunga. Kos is de enige winkel op het eiland die de beste kwaliteitsproducten biedt tegen de beste prijs. Een ongeëvenaarde service. Kom binnen en bekijk het. We wachten op je. Ami ta estima mi mes mas ku Niun hende riba e mundo aki. P'esei semper mi ta buska produktonan ku por duna mi loke mi mester. Ora mi ta papia di jus riba kaya, mi tin ku papia di Ayan Super Jus, un konsentrado sien por siento natural ku no tin nada artifisial, ku tin sabornan di nos área, di nos trópiko. Nan tin un smak super delisioso i por ehempel, esaki di sapodilla únikamente tin bentishete kaloria. Mi ta estima mi mes, p'esei mi ta kis Ayan Super Jus. Bon bini un bia mas na nos parti di ehersisio Tip di Salú na Curaçao On. Freddy Ramos, fisioterapeut i miembro di Team Bienestar Integral. Awe nos ta bai traha un tiki parti patras. Bon, e ehersisionan aki nos ta bai hasi pa parti patras es nos glutes. E ta bai dura tres minuut na total. E ta un minuut pa kada un speed ku nos ta hasi. Nos ta bai nos den nos rodilla doblá, nos ta hiba nos heup ariba abou. Promé velosidat bo ta bai slow, e di dos minuut bo ta bai un tiki mas lihe i e di tres minuut bo ta bai mas lihe ainda. Hasi esaki un minuut pa kada speed. Korda ku tur ehersisionan aki bo ta hasi un minuut pa kada speed. Hasié un dia sí, un dia no pa duna chèns na bo glutesnan di sosegá i asina e ta desaroyá un bon forma. Danki pa ta ku nos, te na un próksimo oportunidat aki na Curaçao On. Sigui nos na Facebook a traves di Team Bienestar Integral, einan bo ta haña sa nos lèsnan di yoga i zumba. Te na un próksimo oportunidat. Den parti di beyesa mi ke rekomendá Rolando Chavez. E ta soru pa mi kabei lusi bunita i semper mi tin un bon makiyahe. I por supuesto awe e ta bai hasi nos un presentashon di e marka Rebel, un linea di koló pa kabei ku ta trese kolónan inovativo i ta kuida bo kabei. Ban wak e kambio ku el a trese. El a pinta un kabei koló ros fantástiko. Hola, soy Rolly. Llegaron las nuevas marcas de Color Rebel. Hoy en día ya no puedes tener una decoloración profunda, ya tus colores van a ser intactos y bellos. Puedes lucir hermosa. Ahora vienen los carnavales, puedes lucir el color que tú quieras. Glory te espera. A nuestra modelo de hoy le vamos a poner este color rosado para que vean lo bella y hermosa que queda. Van a ver el resultado. El uso de Color Rebel es fácil. Es decolorar el cabello, aplicar el color, no necesitas peróxido y quedan unos colores increíbles, brillantes, hermosos. Pero tienes que ponerlo en manos de un profesional para que tu exitoso trabajo quede genial. Nos ta den porta di temporada di december. Esey ta nifica nos temporada di duna regalo. Aki na Curaçao aun semper mi tin conseho pa nos spar y duna e mio producto. P'esey mi ta trece Club di Fragantica. Cu e Club di Fragantica, cu ta e tienda di perfume cu tin e coleccion mas grandi di perfume pa dama y cabayero, di un calidad cu no tin comparacion aki na Corsou. Ora bo ta mira miembro, bo tin e oportunidad di haña descuento henter e mercancia. Esey ta nifica cu ora bo ta bay cumpra perfume di regalo pa bo sernan keri, famia, colega, bo ta pasa na Fragantica y bo ta haña e mio prijs. Saca probecho di bo placa cu un producto di calidad, un regalo ideal paso tanto dama como caballero semper ta keda enamora cu un perfume y sobre todo si ta di Fragantica paso tur hende ta bisa cu Fragantica ta e perfume number uno. Calidad, mas cu ocho ora riba bo curpa, mane bo ta merece. Pasa na Fragantica, bira miembro. Espejo, espejito, quién es la más bonita? Tur hende muhé ta hacié ora nos ta haci make-up. Y si bo ta buscando bisa cu bo mes ta e mas bunita, wel bo tin cu usa Black Opal, paso Black Opal ta duna bo loke bo cara merece. Black Opal su primer ta ideal pa ora bo ta bai haci make-up. Esaki ta duna bo e definicion cu bo cara mester. Corda Black Opal ta un marca especialisa, un marca profesional pa nos tur hende muhe luci un make-up hopi bunita. E ta disponibel na diferente supermarket y bon botica rond Corsou. Busca bo Black Opal. Abo ku ta hasi dekorashon pa bo kas paso ta temporada di disember i bo ke bo kas nechi Pasa na Houtmarkt paso nan por yuda bo. Nan ta bende tur e palo na midí. Esei ta nifiká ku simplemente si bo tin un idea i bo mester di palo kortá, bo ta pasa, bo ta paga e mihó preis i tur kos ta wòrdu kortá. Un doló di kabes ménos. Kalidat Europea. E palunan di Houtmart ta kalidat europea i bo tin ku korda ku nan tin diferente kashinan i muebel di hopi bon kalidat. Pasa na Houtmart. Abo ku ta gusta traha ku man, pasa einan. Mama, tata, E rekomendashon pa bo bishitá Houtmart ta pasobra nan ta ofresé diferente servisio. Esun ku mas gusta ta e parte ku nan ta bende palu kortá na midí. Abo ku ta gusta hasi dekorashon na kas, diferente muebel pa bo mes. Simplemente pasa aki nan trese e midí kise palu di bo preferensha i nan ta korta e palu mesora pa bo. Esei ta nifiká ku bo por traha Un kashi, un muebel, dekorashon pa disember tur e mamanan ku tin e vena artístiko i kreativo. No pèrdè tempu, pasa na Houtmart, preisnan inkreibel. Ademas, Houtmart ta ofresé Diferente sorto di palo, betonplex, multiplex, MDF, segun bo necesidad, simplemente tin creatividad, pasa akinan y bin cumpra bo palo na midi. Bon bini na Optic Ana. Bo mester di un bril di bista, contactlens of bril di solo? Serka nos na Optic Ana nos tin un surtido amplio di bril di bista di diferente marka pa hende muhé, hende hòmber òf pa mucha. Optic Ana ta ofresé diferente tipo di glasnan di bista, por ehèmpel pa wak leu, lesa òf un kombinashon di ámbos. Por skohe entre glasnan tipo plèstik òf mineral. Si bo ta deseá glasnan ku ta bira skur den solo òf glasnan polarisá riba midí di wowo, tur esakinan ta posibel serka nos na Optic Ana. Pasa libremente tira un bista riba nos kolekshon di bril di bista, anto laga nos konsehá kua tipo di glasnan lo funshoná mihó pa bo wowonan. Nos ta warda bo! Optic Ana, wak e diferencia! Bo yu ta bai hasi aña? Bo ke un fiesta super special? Nos por hasié pa bo! Bin celebra e aña di bo yu huntu ku Burger King! Burger King tin un pakete completo na un super prijs. E pakete ta inclui. Asistencia pa bo fiesta, decoracion cu blas, playground, kids meal y hopi mas. Tuma contacto cu Burger King y asina tin un fiesta maraviyoso. Fin di luna no a yega ainda y sèn a caba, bo ta man na cabes pasobra bo tin un gasto inespera? Kico bo por haci? Facil! Caribbean Cash. Bini mesora na Zuikertuin Tower e di dos piso bo ta haña Caribbean Cash. Djis trese e dos ultimo salario slipnan, un prueba di adres y bo ID balido y den menos cu 30 minuut nos tin cen cash pa bo. Bin pa mi yuda bo. Ami ta cla. Caribbean Cash tin un filial na Zuikertuin Tower y un na Santa Maria. Caribbean Cash ta e solucion. Mi ke duna un reto na kada un di boso televidente. Si bo ke ser a konosí mas mihó ku bo mes, sinta un rato, tuma dies minüt pa dia i analisá bo dia. Wak kon tabata bo komportashon den kada momento. Wak kua tabata e sentimentu predominante durante bo dia. Si e sentimentu predominante tabata miedu, angustia, frustrashon òf rabia, chèk bon kiko a desatá e sentimento ei. Anto presta bon atenshon paso ta bo oportunidat pa bo siña bo mes kua ta bo debilidat i bira mas mihó. Paso si dia siguiente ora bo ta enfrentá mesun situashon, bo sa kon bo tin ku enfrent'é. I asina bo no ta haña atrobe e sentimento di miedu, frustrashon òf angustia. Den nos man ta nos felisidat. Anto p'esei mi ke enkurashá bo pa tuma dies minut pa dia i analisá Bo dia. Mi nomber ta Bexy Martinez y mi ta hopi gradeci cu cada un di boso cu ta sintonisa siman pa siman Curaçao On. Corda, esaki ta un programa pa trece productonan y servicio di calidad. Paso abo, ami, nos ta e ser mas importante riba e mundo aki y nos a bin pa disfruta. Curaçao On, te otro siman!